Dal hen beirianna I gyfarfod Aled Rhys o Pennel. Ydych chi'n iawn? Dwi'n iawn, pwy ti? O, mae yna dwrw mawr yn mynd ymlaen yma. Be ydy'r anghenfil yma sy'n gweithio yma? Wel, Indian Ddyrnu ynddi, neu Thrasher yn Saesneg. Mae hon wedi cael ei wneud gan Barclay Ross a Hutchinson yn Aberdeen. A mae'r Indian Ddyrnu a'r Baylor yr un meg yn berchen I Mr Hayden Morris, Mancos yw'r y Baylor. A fel ti'n gweld, mae... Wyt ti eisiau byddin o ddynion i'w rhedeg I? Wel, un beth, dachod, I gymharu a sut mae dyddi yma, o hwn yn newid byd amaethyddol dyn? Oedd o'n newid byd amaethyddol gymaint, mi oedd rhai o gweision ffermydd yn llosgi rhain, achos o'n ofon bod nhw'n mynd nhw allan o waith. Wrth gwrs, nath hyn newid yr holl beth efo dachod gwyniaeth a fath o, ac wrth gwrs am y grawnd de. Wel, fel oedd poblogaeth y byd yn tyfu, oedd yna fwy o waith ffidio yn nhw, a wedyn mae'r pobl sydd wedi dyfeisio rhain, mewn ffordd, maen nhw wedi dyfeisio periannau I ffidio'r byd. Ia, tan. Wel, dachod, na ni beth weld wwan, mae siwr peiriant a neith newid amaeth gyn gymaint a nad y peiriannau yma, na da. Os nawn ni electronic fydd o'n de. Ie. Bydd o'n neud o'i hun felly. Bydd o'n neud o'i hun ac y tebycan cael ei kontrolio fo toeren. O ia, mae hynna'n un beth ydi, ond dachod, be sy'n gallu cymharu a peiriant newydd sydd gynnu ni wwan I gymharu hwn? Combine a Belar mewn siwr? Ie, wel, gen ti ddwy fysin, y fama yn does mewn ffordd. A'r combine yn ei dorio, os gwrs, mae hwn wedi cael ei dorri cynt efo binder. A sef wedi cael ei dorri efo binder yn cael ei dynnu efo tri o geffylau. A dachod y gwaith sydd wedi cael ei wneud I ddod â fo I fyma yn un peth mawr yn dydi? Yndi, mae y tro cyntaf fel dwi'n deall, y tro cyntaf I hyd cael ei ddyrnu yn y sioe fawr, yn yr modern era, sa'i rodi fel yna. Ac wrth gwrs mae rhi gynnar I dorri hyd o lawer, da ni fus yn gynharach. Wedyn, da ni wedi dygyd hwn, da ni wedi fachu fo gai yn wrth ymwneud coed poeth Wrexham, a dydy o ddim digon sych mewn gwirionedd, ond mae'n dangos y job ffordd mae'n cael ei gwneud. A dyna di'r peth fwyaf un, a dachod, mae dydi bobl yn ymwybodol o'r peiriannau yma, dydi? Mae lawer iawn o bobl ifanc ti dwi'n yma heddiw, a mae'n rhyfedd styd, di bobl ddim yn cysylltu torth o fara fe cyed o hyd ydyn nhw. Wel na di, a dachod, un beth sy'n gwirioni fi bob o hyd, pan dwi'n gweld yr hen ffyrdd o ffarmio, ydy dachod o hogia oedd angen a pobl oedd angen I greu hyn de. O, fel o'n i'n dweud, o ti angen byddin o ddynion, a byddin arall o ferched I ffidio nhw, mae'n debyg. Ie. Ie, ond diwrnod caled, fysa nhw'n dyrnu drwy'r geia, dwyweth fel arfer ar y ffermydd mwyaf, un diwrnod mawr a un diwrnod bach. Ie. A dachod, mae hynna wedi cael ei golli'n hollol o'n dydy? O, di mynd, mae'r gymdeithas, mae'n dal foni yn des I wirionedd, ond dim byd tebyg I be oedd. Da ni'n gwneud bob peth yn hunan, dim yn helpu gymaint ar y cymdogion, ac oedden ni, mae pawb di fynd lawer iawn mwy independent. A dachod, oedd y broses o'r hogia yma oedd yn mynd o amgylch efo'r cnia, o'n nhw'n trafeilio hyd o wlad I ydyn? Oedd y rhain nhw'n trafeilio drwy'r geia, ac yn aros allan mewn barrics o beth ynde. Fysa'r bechgyn oedd yn gweithio'r anghenfil yma, so rheini yn cael aros yn tŷ. Yn barrics fysa'r rheini yn aros yn de, a'r bos yn tŷ yn de. Ie, yn union. A dachod, Jones Brys o Fala, sy'n bia'r peiriant yma, dachod, mae weld yn rhywbeth sy'n rhywun wedi reid efo'i gilydd dros nos mewn ffordd, ydy? Mae gen y Saeson enw da yn does, Heath Robinson yn de. A sa ti'n gweld tu mewn I honna, wel, sa ti'n mynd coelio bod i'n mynd I aros efo'i gilydd yn de. A mae'n symud, yn bob dim yn symud ac yn gweithio, yn dydy? Bob peth yn symud. A sy'n am o wych. A gobeithio bod yna lot o bobl wedi gallu dod I weld hwn heddiw a bod I gwirioni fi enw. Da ni'n neud dwywedd y dydd, bob dydd fysos yma wedyn, mae gynna siawns I bawb dod I weld I. O, gres, diolch yn fawr I chi. Croeso.